Na, tus nej tab tom pom no yog Lauj tus cab nram Nas Loob tuaj na. Loj tas zog thiab tus no. Hom nyuj kub caws tsawv. Leej twg nyiam hom nyuj kub caws tsawv ces tus no ntag. Txawj tas zog tus no. Twb cab tuaj nrau ntawm no ob peb lwm lawm. Nrau ces yeej kwv txhua zaus na. Txawj tas zog thiab tus no. Siv tau thiab. Rog tas zog thiab. No yog hom pob tw me zog. Txawj tas zog thiab. Yog kawg, cab koj tus tuaj sim seb tus. Cov xub kawg loj tas zog tus no. Kub plim tsawv, ob rab plim tsawv. Nrau laib mas. Swb huab tus dawb ne. Huab tus ntawd tseem muab nrau raug ib teg. Tus no nrau laib kawg mas. Cov xub tas zog thiab tus no. Tus no yeej nrau raug na tus no na. Cab tus ntawm no yeej nrau ib ob cuam no yeej muaj raug tag nrho na. Cov xub tas zog thiab hawj kawg kiag yom. Koj tus no koj puas tau muab ntsuas lub tsos ib mev li cas? Ib mev xya caum plaub los? Lub tsos no, ua lauj muab ntsuas yog hais tias yog 1 mev 74 na lub tsos na. Cov xub tas zog thiab tus no. Ui. Nws tsis kam mus ze zoo lub yim nyob kiag ntawm qhov plaub liab zog me ntawd sub ntag. Yim ze kawg nkaus ib noos kiag xwb. Cov xub tas zog tus no. Cab nram Nas Loob tuaj na. Zoo nkauj tas zog thiab tus no. Thaij nej saib ib pliag seb puas laib khub nrau li cas, yog laib khub nrau no mam li thaij nws cov video nrau rau nej saib na. Leej twg nyiam no los noog tau, npawg Lauj nyob nram Nas Loob tus no. Zoo nkauj tas zog thiab. Hom kub caws tsawv thiab.